Нилъеца, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. Жакъа нилъеца данделъи гьабулеб буго, нилъер ретӀа-къаялъул, хурхарал, имхалал гӀадатазул ренцӀалда аскӀоб гьабулел цо дагьа-макъаб гьебиялъул бицун, ва шаргӀалда рекъонаб кин букӀине кколеб, гьелдасан цо дагьаб жо бицине, диналъул вацал, нилъеца жакъа, нилъехъе гьарбалги рачӀун ругелъул тӀаде, эзги бицинелъул цо дагьа-макъаб жо нилъеца бицина. ТӀоцебе, диналъул вацал, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, нилъехъе Аллагьас авараг витӀана, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъеда кинабниги жо гьабулеб къайда-куц малъун, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, халкъалъухъе дин щвезабизе витӀана. Гьанже гьез абураб къайдалъ нилъецаги гьабизе кколаха кинабниги, нилъеда лъалареб жо балагьизе ккола, нилъ шаргӀалда кин гьабун бугеб, цинги нилъеца гьабизе кколаха гьелде рекъон. Гьелдалъун лъугьунаха нилъер гьеб Аллагьас аскӀоб къабулаб къайдалъги. Диналъул вацал, нилъер рукӀунел руго шаргӀалда данде кколарел жалгиха. Гьезда лъугьунел руго бихьинцӀалда гьоркьоб, гьеб гуро ретӀа-къаялъулъги. Махалалъ, гьелъие кинаб къимат шаргӀалъ кьолеб, гьеб шаргӀалда битӀун кколищ, кин бугеб гьебани, гьелъул цо дагьаб жо бицина, диналъул вацал, нилъеца. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, хӀадис буго, диналъул вацал, аварагасул, Аллагьасул рахъалъан нагӀана бугила, жодоца гьел берал ретӀун, кьунсрул ретӀун, гьебмехалалъ гьел гьорозарун, гьенир гьоркьоб жо биччан гьел гьорозарун, гьедин хьвадулел чагӀазе Аллагьасул рахъалъан нагӀана бугин абун. Диналъул вацал, нагӀаналъул магӀна кколаха Аллагьас рахӀматалдаса рачахъи, рахӀматалда гьезда тӀаде риччангутӀи. Гьединго жодоца ретӀа-къаялъулъ бахчизе кколеб бакӀ бахчуларел чагӀазегиха гьедин абулеб буго, диналъул вацал. Гье, кӀудияс гьелда тӀасан хурхун, нилъее кӀудиясги хъвалеб буго, гьенирго нужеца цӀалунги батила гьаб, назмаби абураб тӀехьалда, гьаниса цо дагьаб жо цӀалила, диналъул вацал. Дур кӀиябго бохалда, хъирисбаяй Сафият, сурун рихьуларел кин катил гӀадал махӀаби. Кар бакараб ботӀрода тӀехь бижайи истилни, инсул гьормахъагӀаги нахъе къаларей кинан. Къохьол гьумерищ бугеб гьанал къаркъалаялда, гьадигӀанго умумул асираллъун гьаризе? Адабалъул хутӀараб тӀиригойищ дулъ гьечӀеб, ганщил гӀадаб рохкъотӀи ратӀлидалъун бахчизе? Ничалъул асаразул аслугойищ тӀагӀараб, эбелалде кӀал гьикъун къамис хъанда гьабизе? Горде къокъ абизеха. Намусалъул исралъе щвараб жогойищ гьечӀеб, щвараб бакъ гӀадин чӀолин гӀолилазда цее мун. НекӀо мун гӀадал ясал васахъа нечолаан. Чухъил гӀинш бихьаниги бохьараб гӀетӀ балаан. ТӀагъуриялде кӀалъалеб кӀазго букӀунароан кӀиябгоги синфалъул, кӀиябгоги гӀорхъиялъул бихьиназул, руччабазулха гӀорхъи хӀад букӀунаан. ХӀаил гьоркьоб гьечӀого, пардав гьоркьоб гьечӀого. Гьаримав вугониги, херав вугонаниги, гьоболгун кӀалъайзецин кӀолароан ясазда. КӀигъажалда баччараб бетӀералда шалги чӀван, шамалъул макал гӀадин бакулаан лъадаре. Дида гьанже гӀадинал дугӀа рихьичӀо, дагӀнил гъалако гӀадал курчарал надабазул. Дуниял бижаралдаса бицунебги рагӀичӀо, магӀуратал гӀазраал гӀолохъабалъ рукӀунел, росасе инчӀел руччаби гӀолохъабалъ рукӀунел. Цо бозил метраялъухъ таргьа гӀарцул кьолаан, гӀурайсат къачӀазецин къиматаб хаб букӀинчӀо. БахӀарай къачӀазецин къиматаб хаб букӀинчӀо. Ханзабазул ясалцин дарай махмар ретӀинчӀо. Дунгоги къохьол тӀажу тӀаса бахъун вохичӀо. Баку-Шамалде ун базар гьабулесеги, гьарзаго хам щолареб шаъну ккана халкъалда. Кооперативалдаса партал босизе ккани, усбугӀалъ очередь ккун, анкьалъ очередь ккун, чи вихьун бикьулаан. Амма магӀарул ясаз намус бичулароан, чехьалда къона чӀванги къаркъала бахчулаан. КъваригӀел хӀал ккечӀого махӀилатун ахарцин, ай чияр азбаралдагицин, эзие рухса гьечӀеб сапарлъун рикӀкӀунаан. Умумузул гӀадлуги гӀисиназул адабги гӀасалун самнун гӀадин, ай гьоцӀогун нах гӀадин, бессун букӀунаан гъолъ. ГӀолилазул рокьиги кьалкаразул дагӀбаги Дарул Надваталдасан сулхӀалде бачунаан. Ай хӀукму къотӀулеб рокъосан ракъиде бачунаан. Сага тӀад бан кваналеб капшазул рехъен гӀадин, гӀиязул рехъен гӀадин магӀарда кваналел ругел. ХъахӀаб ханжу цӀикӀкӀиндал цӀекӀлъун руго гӀадатал. ГӀахуде биччан тараб чундузул рехьида гӀадин, чед-хинкӀ гьарзалъун ккедал, гьаклъун руго руччаби. ГьадигӀан кӀудияб хӀикмат хӀикаяталъ бихьичӀо, харбилъицин бицунел рагӀичӀила. Топалгун хан босулел ясал ратӀлихъ рукӀунел. КъватӀ рикӀкӀун тукен бугеб, тавар чамгӀал букӀунеб. Черх бацараб кисватгун нисаал рихьулареб. Черх бахчараб ретӀелгун руччаби рихьулареб. Накаби цере лъураб лъутӀи рекъечӀеб гурде, къваридаб бихьун ретӀе, тӀокӀлъулебин даража. ТӀолго бетӀер бахчараб химар къабул гьабуни, кӀаз къабул гьабуни, шал къабул гьабуни, тӀолго бетӀер бахчулеб, холебин дурго къадру, къай рокьогӀан косынка. ГӀунукъгун садруялда сатир гьабулеб форма, габурги кӀеренги бахчулеб форма, гьебищ модаялда, гьечӀебищ модаялда духъе ГӀизраил щвей? ШаргӀалъул махӀкамачи хӀакимлъун вугевани, ХӀаваласул шалтикье чан бетӀердай ккелаан. Бухари кьагӀрил гӀадаб керча кьурараб кар течӀони, кин релълъинев ясазда вас вукӀин рихарав чи. Хурайсин тӀагъурги лъун бетӀералде хӀал щвани, хӀорхине гурин васав, босуге дуца папах. Жаваб гӀайнс хадуб. Руччабазда абун толечӀо гьаб, бихьиназдаги абулеб кӀудияс, хадуб бихьиназда бугеги бугоха. Амма къотӀутел гьанилъица. ГӀадамазул гӀорхъуда хъаравулзаби тезе толеванищ дун виччан руччабазе квешезе? Кинабго силгӀат къайи къадаралде бачине, кинабниги къайи цӀа матахӀ къадаралде бачине, къайюмлъун гӀаги анищ щолаан мурадалде, илда тӀад бетӀерлъун гӀаги вукӀарани мурадалде щолаанила. ШайтӀабазе къачӀарал къиматал кӀалгӀабазул кӀалалъ лъураб хелдеялъ холелъул щекъер кквела. РахӀматалъул малаик жанив лъугьунареб рукъ жагьаннаманлъун батаги тавбу гьабичӀелизе. ЖужахӀлъун батаги. ЧӀухӀдае хӀадурараб хӀарамабщинаб тӀагӀел хӀамидалъун лъарлъаги гӀарасат майданалда, хӀамималъул, ай жужахӀалъул лъарлъун лъугьайгила. ГӀадатаз тӀад гьабураб тӀолго чини цӀералъул чарал борхьал лъугьаги гьеб рокъоб гӀуцӀаразе. ГӀурай яс росасе кьей Расуласул нух буго, росдал гӀадат билълъараб къай букӀинги шартӀ буго. Шугълугун хӀирфаталъул хӀад камураб жо гьечӀин, ай махщел пишаялъул хӀад камураб жо, гӀорхъи камураб жо гьечӀо. КибегӀаги бугеб дазу дарагьимазе лъураб, ай гъурщазе лъураб гӀорхъи кибехун гӀагидилеб бугеб. Лъималазе боцӀи кьей бокьуларого гьечӀо, мачӀу ккунеб къвекӀаялъул кин хӀисаб гьабулареб. Васасе лъади ячин батӀулаб амру гуро, инсул ханждада рекъон къайзе ккеларищ хинкӀал? Къо ас бугев чиясде бесдалав вахинчӀони, чӀужу гьечӀогойищха гьев вукӀине тӀалъулев? Гьаваялъ мехтаразул боцӀи гӀемерлъунилан гӀадатаз мискин чӀвай кинаб шаргӀалда бугеб? Кинниги дагьаб гӀайиб гӀадатиял чиязда бачил хӀакъикъат лъайчӀел ХӀамида аскӀов ккедал. Инсанасе рекъола рукъи балеб бакӀалъул рекъараб куцги бахъун, ками-тӀокӀлъи борцине. Бица дуе битӀулеб тӀуне гьечӀеб чумадан тӀолго меседлъаниги нусалъул хӀал кколаро. Бихьизе данделъарал диванханалъул чукъбуз къимат тӀокӀаб кьечӀони, кьаллъула эбел-эмен. Индиялъул шал баркун, китаязул кӀаз бецун, кӀудияб къадруялда къвалакь бакӀалги понцӀон, къватӀир лъугьун хадуса хилафал гьоркьор лъезе. Гьедин ккунгутӀи балха. Хасаб мажлис гӀуцӀула гӀифритазул къокъаялъ. ГӀакълу бугев мукаллаф, кантӀе мун вагӀзаялде, гӀакълу бугев балугълъиялде вахарав чи. Куфру тӀаса бищуге шаригӀасул нухги тун. Капурзабаз гьарулел пишаби тӀаса рищуге шаригӀасул нухги тун, нилъее бихьизабураб. Шубгьаяб дуниял буго, дин гьечӀеб заман буго, загӀипаб иманалъул агьлуги нилъго руго. Аллагьасул амруги аварагасул нухги умматалъе бигьаяб таклифалдалъун буго, тӀадкъаялдалъун. Лъималазе бокьараб умумуз нухлъун кквейи, эбгӀан кӀудияб гӀузру гӀаламалъулго гьечӀо. ГӀадлуялъ гӀажалалде тӀоритӀел гьабуларо. ТӀадаб жо мугьмал тарав мурадалде щоларо, жагъалго тарав, тӀаса-маса тарав. Дару унти сахлъулеб сабаблъун тӀамун буго, тӀабибасул гӀамалги, тохтурасул гӀамалги багьаналъун ккун буго. Бухун гъунеб гъотӀое тӀил гьечӀого гӀоларо, гӀамал берцинаб чода чи бигьаго рекӀуна. Чакар чайгун гьекъола, чолпа цӀамгун рекъола, цӀорон хъабахъ кванала картошкалъул гӀаксалда. ГӀакъиласул шагьаби хъатинир кьурдуларо, кьечӀеб давла босизе инсанасда кӀоларо. КӀодолъи тӀалаб гьаби тӀаде кколеб жо гуро, тӀокӀаб мал исраф гьаби, хӀажаталдаса тӀаде тӀокӀаб боцӀи-мал исраф гьаби сахават букӀунаро. Сиялъе чӀухӀи гьаби гьагасул пиша буго, гьойда хьит ретӀарасул хьулал гӀадада хола. ГӀадатазул лагъасе ужра шайтӀаналъ кьола, Аллагьасул гӀинаят гӀабидасе букӀуна. ГӀадатазда рекъон хьвадулел чагӀазе, гьесие ужра ахираталда, гъосие гъолъухъ кири шайтӀаналъ кьола. Аллагьасул кӀвар, Аллагьасул рахъалъан кумек-квербакъи Аллагьасул лагъасе, Аллагьас абуралда рекъон хьвадулел лагъасе букӀуна. Жи гьаб тан гьадин персла халатун ккани тӀасалъугьан. Гьанже, диналъул вацал, нилъехъе ГӀаса мадрасалъул завуч МухӀаммад вуго, гьав вачӀун вуго, гьасие кьела гьасда рагӀаби абизе. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله تعالى وسلم على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Аллагьас нилъер мажлис къабул гьабиги, гьанир рачӀаразул зияратги къабул гьабиги, мунфагӀат босизе цо тавфикъ кьеги Аллагьас нилъее киназего, нилъеца бицараб жо бицун течӀого мунфагӀат босизе. Нилъеда инсанасда ТӀадегӀанав Аллагьас инсан вижун вуго, цониги махлукъалъе кьечӀеб гӀакълу-лъайги кьун. Инсанасе гӀадинаб гӀакълуги лъайги цониги махлукъалъе кьун гьечӀо ТӀадегӀанав Аллагьас. Инсанасдасан чӀахӀиялги рижун руго Аллагьас, матӀи-матӀиял хӀайваналги, инсанасдасан къуваталги рижун руго, инсанасдасан хехалги рижун руго. Лъелъ хьвадулел руго, гьаваялъа хьвадулел руго, ракьалъа хьвадулел руго, кинабниги жо гьаб ракьалда бугебщинаб рухӀ-чӀаголъи, гьаб ракьалда бугебщинаб хазинаялъул бетӀерлъунги тун, гьебги мутӀигӀ гьабун, кинабниги жо жиндие бокьухъе ракьалда вукӀине бажарулеб лъайги гӀакълуги кьун, вижун вуго ТӀадегӀанав Аллагьас инсан, бихьинчиги чӀужугӀаданги ракьалде. Гьанже гъов инсанасда ГӀакълу кьураб гӀакълу бугелъул, гъоб гӀакълу ТӀадегӀанав Аллагьас гӀадада кьураб гьечӀо гъосие, гъосда гъол цониги рухӀ чӀаголъиялдаги, гъоб мегӀер гӀалахалдаги, ралъад гӀуралдаги тӀад къайчӀеб, тӀадкъайги гьабун буго ТӀадегӀанав Аллагьас. Гъоб кинабниги жоги мутӀигӀ гьабун, гьаб кинабниги жо мутӀигӀ гьабун, киналдаго тӀад ханлъунги тун, аб дуниялалда гъов инсан толеб заманалда, гъов Адам авараг дуниялалде витӀулеб заманаялъул бицунеб мехалъ Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. Аллагьас абурабилаха малаикзабазде, ракьалда Адам толеб заманаялъ, ай, ракьги бижун, гьаниб бугебщинаб жакъа нилъер ракьалда бихьулебщинаб жоги бижун, тӀад Адам толеб заманалда, жинца ракьалда тӀад халифа толев вугин, ай, жинца ракьалда Адам толев вугин, гьеб ракьалда бугебщинаб жолъул мутӀигӀги гьесиеги гьабун, халифайилан абураб рагӀиялъул магӀна щиб? Жиндие бокьухъе ва хьвадизе тӀадкъайги гьабун, жиндир ахӀкамал, ай, Аллагьасе бокьухъе, гӀадамие аслимат бокьухъе гуроха, ТӀадегӀанав Аллагьасе бокьухъе гьанив хьвадизе чи толев вугила жинца. Ай, гӀадамил лъимер, гӀадамалха, нилъ ракьалда толелъул бицунеб мехалъ Аллагьас гьедин абулеб буго. Гьелъул магӀна ккола, диналъул вацал, нилъ Аллагьас рижун руго, ракьги нилъее кьун буго Аллагьас, чӀезе бакӀлъун, заманаялъ чӀолеб бакӀлъун, тӀадкъайги гьабун буго нилъеда, жинца малъухъе хьвадизе ккелилаха нуж. Гьеб Аллагьасул тӀадкъаялда абула шаригӀатин абун, гьелда абула динин абун, гьеб тӀадкъаялда рекъон хьвадиялдаги абула Аллагьасе лагълъи гьабийин абун. Аллагьас цоги аяталда абулеб буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Дица рижун гьечӀелилаха жундулги, дица рижун гьечӀела гӀадамалги, дица малъухъе хьвадизе гурунани. Ракьалда тӀад цинги жундулги руго нилъеда рихьуларел гӀалам, нилъ рихьулел инсанги вуго. Аллагьас абулеб, жиндие лагълъи гьабизе гурунани, тӀад къайчӀила гьезда. ГӀайиб щибха Аллагьасе лагълъи гьаби, досие бокьухъе хьвади. Гьанже Аллагьасе бокьун бугеб жо, дос кинал ахӀкамал, кин хьвадизе кколел нилъ, щиб жо гьабун нилъеда лъалеб, щиб Аллагьасе бокьун бугеб, кин, щиб жо нилъеда гьабизе тӀад гьабун бугеб Аллагьас, щиб жо гьабизе гьукъун бугеб, щиб жо гьабизе бегьун бугеб, щиб жо гьабизе лъикӀаблъун бихьизабун гьечӀеб, щиб жо гьабизе лъикӀаблъун бихьизабун бугеб. Гьеб кинабниги жо нилъехъе щвезе гьабуна ТӀадегӀанав Аллагьасул аварагзабаз. Нилъер умматалъухъе гьеб щвезабуна хирияв МухӀаммад саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллама аварагас. Гьес бицана, инсан нилъеда радал кьижалъа тӀаде вахъунаха, инсан къаси кӀевзе вегула. Гьав тӀаде вахъунев кин вахъиневалисан байбихьун, кинги вегизе, кин вегулелде щвезегӀан. Нилъер гӀумруялда дандчӀвалеб жо, инсанасул гӀумруялда дандчӀвалеб щиб жо батананиги, гьеб киналъего дазу гӀурхъи лъуна шаргӀалъ. ГӀалайгьиссалам аварагасул кӀалалъ нилъеда бицана гьеб жо. Гьеб бицараб жо хъвана, лъазабуна, малъана, тӀад гӀалимзаби хӀалтӀана, нилъехъе щвезегӀан щвана ТӀадегӀанав Аллагьас. АлхӀамдулиллагь, нилъехъе щвана гьеб шаригӀат, гьеб ислам. Нилъ Аллагьас гьаруна, гьеб билана гӀадамазухъан, тӀагӀана гӀадамазухъан, кӀочон тана цоязда, къосана цоял, капурлъана цоял. Амма цӀунунги хутӀанаха гӀемерал чагӀи, нилъехъе щун буго, диналъул яцал, ТӀадегӀанав Аллагьасул шаригӀат. Жакъа кихъун гӀемерал дискал руго, кассетал руго, журналал руго, рачӀуна цинги цӀаларал гӀолохъаби руго, гьагъаз бицунелъун буго жо, вагӀзайин абулеб жо, гьагъалда жаниб букӀуна, кинабниги нилъее Аллагьас нилъеда абулеб бугеб жо, ТӀадегӀанав Аллагьасе нилъесан къваригӀун бугеб жо. Гьелъиги Аллагьас щибаб бихьинчиясеги гьабун буго жиндирго правила, жиндирго цинги закон, кӀиязего гӀаммабги буго Аллагьасул къагӀида, батӀа-батӀаябги буго. Гьелъиги жакъаб заманаялъул, жакъасеб заманаялъул бихьиназул гъалатӀал гъоза рицунаха, гъозул ругел гӀунгутӀаби, гьел руччабазулъ гьечӀел руго гӀемерисел. Бихьинаца гӀадин руччаби гьекъоларо, бихьинаца гӀадин руччабаца наркотикал хӀалтӀизаруларо, бихьинал гӀадин руччаби рагъун чӀвай-хъвай гьабуларо, бихьинаца гӀадин руччабаца цинги цогидал къваригӀел мунагьал гьаруларо, доз гӀадинан рихьдае цӀаруе. Гьеб гьабуларо, алхӀамдулиллагь, нилъер руччабаца гьеб гьабуларо. Гьанже гъоб шайтӀан, иблис шайтӀан гъоб кьижун гьечӀелъул. Гъоб тохго чӀолеб жо гурелъул гъоб. Гъоб буго Аллагьас лагълъи гьабулеб букӀараб, гьадаб Адам ракьалде виччалеб къоялъ нахъе Адамида данде бахъараб жо буго доб. Долъ абулеб буго Аллагьасде: «فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم». Дуца жив къосинавунилаха Адамие, Адам кӀодо гьавейин абураб заманалда гъолъие рекӀее гьечӀо Адам кӀодо гьавизе. Адам кӀодо гьавун гъосие къулин, амма къулиларила жибилан чӀана, Аллагьас данде бахъана гьаб. Гьанже Аллагьас гъоб шайтӀан гъосие нахъе гъуна гъоб иблис. Жиндир рахӀматалъ бачахъана гъоб. Мун нахъе къайила, жиндир тӀокӀаб гурхӀел рахӀмат дуе букӀинчӀила, мун дугӀан къайила абураб мехалъ. Гьанже алъ абулеб Аллагьасде, дуца жив къосинабуралъухъила, жив Адамил лъимал къосинабичӀого жив чӀоларилаха. Гъо Адамида бахъун вугелъулцин, Аллагьасде данде кӀалъалеб бугеб, жинца гьев Адамил лъимал цо хӀалда тезе гьечӀилилаха. Гьанчи гъолда бихьулеб буго, шайтӀаналда бихьулеб буго, диналъул вацал. Гьекъезе яхӀ-намусалъго иман гьечӀонаниги, иманалде ига щвелдего яхӀ-намусалъ гьукъулеб буго, гьей мунагь гьаризе бихьинал тӀамун руго гъол, кӀун руго гъолда бихьинал тӀамизе. Наркотикал бихьиназ гъоркь бачӀиназе кӀун буго гъолда. Гьедин хъахӀба-зиналъеги эзда гъоркь бачӀиназе кӀун буго гъолда. Гьанчи гъоб гъолда бажаричӀеб заманалда руччабазулъе бачӀинабизе, жиги бажарулеб гьечӀо гъолда гъоб. Гъолъ батӀияб рахъалдасан гъоркь рехизехъин руго нилъ. Гьале жакъа нилъеда киназдаго лъала, бицине кколаро цого жо. РетӀел чӀужугӀаданалъ гӀатӀидабги, халатабги, черх бахчарабги ретӀизе кколеблъи киназдаго лъала, бицун буго. ГӀадаталги, гьиназда жанги сайдабанас рагӀаби хьвашха, гӀадаталги, батӀи-батӀиял гӀадатал раккизаризе бегьунгутӀиги нилъеда киназдаго лъала. Щибха бугеб нилъер мушкила, проблема щиб бугеб? Гъоб жо бегьулеб жоин ккун, Аллагь тӀаса лъугьинин, цинги гьедигӀан цӀакъ букӀунареб батилин абураб жоялъ бугеб жо буго нилъер. Гьанчи нилъеда лъай бугелъул, диналъул вацал, бицунеб бугелъул, хъвалеб бугелъул. Гьариб буго нужеда, гъо чӀахӀиял мунагьал нужеца гьарулел гьечӀо, кинаца гӀадинал. Гьеб кӀиго мунагь, лъабго мунагь, гьел гьез буго цинги гъоркь рехизехъин руччаби. РетӀелалъги, гӀадатазги, цинги батӀи-батӀиял, цинги росдал къагӀида, шаргӀалда данде кколареб батӀи-батӀияб къагӀида баккизабиялъ. Гьеб жалаца руго руччаби, цинги гъо шайтӀаналъул бокьухъе жужахӀалъе лъугьинарел тилалилъа гъолъ ан бугеб. Гъолъ жужахӀалъе лъугьинаризехъин руго руччаби гьагъаб рахъалдаса. Гьанже гьелъул къиямасеб къоялъ Аллагьас цинги бицунеб гӀалекин хӀисабаби, диналъул вацал, Аллагьас нилъеда битинчӀеб жо тун гьечӀо Къуръаналда. Кинаб жо бицун буго Аллагьас нилъеда. Аллагьас абулеб буго гьаб аяталъул хӀисабаби нужеца: «ونفخ في الصور فإذا هم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم». Къиямасеб къоялъ букӀине бугеб жо, нилъеца, нилъее лъугьине бугеб жо Аллагьас бицунеб буго къиямасеб къо чӀараб заманалда, жакъа гьабураб жоялъул, жакъа нилъеца гьабураб гӀамалалъул хӀасил бицунеб буго. «ونفخ في الصور», пуйзе бугилаха сур. Ай, цинги Исрафил малаикас сур пуйзе буго гӀадамал тӀаде рахъине. «فإذا هم من», дуниял хун тун хадуб тӀаде рахъинеги пула гъосго. «فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون». Гьелдаса цо заманалъ гьел хварал гӀадамалде ракьулъ рукӀарал киналниги, «من الأجداث», жодор хваралъуса, хваралъуса, «إلى ربهم», Аллагьасухъе, «ينسلون», рахъун, рахъун, рахъун рачӀунела кинал тӀаде данделъизе ругела дов. «قالوا», гъоз абизе буго цинги, гъоб къиямасеб къо букӀинги лъаларел, гъоб щиб жолиги лъаларел капурал гӀадамац абизе буго: «يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا», лъица гӀагида нилъ рахъинарур кьижаралъа тӀаде? Лъица нилъ рахъинарур, риххулъ тӀаде рахъинарур гъол гӀадамал, иман лъечӀел гӀадамалха. «هذا», жаваб кьолеб буго гъозие, «هذا ما وعد الرحمن», гьаб буго доб Аллагьас къотӀи гьабун букӀараб хӀисаб-суал гьабулеб къо. «وصدق المرسلون», кигӀан битӀарал рукӀун ругел дол аварагзаби, аварагзабаз нахъе гӀалимзаби кигӀан битӀарал рукӀун ругел, ле, уммат, ле, диналъул вацал, ле, бусурбаби, ле, гӀадамал, бегьуларо гьедин, Аллагьасе къиямасеб къоги бачӀуна, гьеб къоялъ хӀисаб-суалги гьабула, жужахӀалъур ккезе рес бугел абун абулеб букӀарал гӀадамал, гӀин тӀамичӀел нужеца кигӀанха цинги ритӀарал рукӀун ругел. «إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون», абулеб Аллагьас. Гьеб букӀинчӀила цохӀо тӀаде рахъайилан абураб Аллагьасул гьаракь гурони, цо тӀаде рахъайилан абураб Аллагьасул амру гуро букӀинчӀила, цохӀо амру гьабурабго хун вукӀаращинчи тӀадеги вахъун Аллагьас цере чӀайилан. Гьанже абулеб хадуб Аллагьас: «فاليوم», жакъа кинаниги Адамидасан къварав ахирисев чиясда щван тӀадеги рахъинарун, абулеб Аллагьас: «فاليوم», жакъа, «لا تظلم نفس شيئا», лъиениги, цохӀониги нафсалъе, лъилниги яс лъиениги, пуланав чиясул яс пуланалъеги, гӀадамасе зулму букӀине гьечӀо. Ай, гьез гьабичӀеб квешаб гӀамал лъитӀиниги хъвазе гьечӀо. Гьабураб лъикӀаб гӀамал лъиениги хъвагӀазе гьечӀо, зулму гьабизе гьечӀо. «ولا تجزون», жаза, данде жоги кьезе гьечӀо, «إلا ما كنتم تعملون», нужецаго гьабураб жо хал гьабизе буго, гьелда рекъон гьабизе буго, абулеб Аллагьас тӀаде рахъинги нилъеда. Лъиениги зулму букӀине гьечӀо. ГьабичӀеб мунагь гьабунилан хъвазе гьечӀо, гьабураб лъикӀ гӀамал камизабизе гьечӀо. Амма гьабизе буго гьабу-гьабуралда рекъон. Гьеб жо абизе Аллагьас нилъер тӀаде рахъинги нилъеца, гьеб алда хӀисабе нилъеца, щиб жо сабаблъун, щиб жоги жойилан ккун нилъеца гьеб къоялъ Аллагьасул цере чӀезе нилъ чезаризехъин ругел. Гьеб ретӀел, община бицунеб буго гьаб ретӀел, гӀолохъана ясаца, цинги эбел-инсуца гьеб гӀолохъана ясазда, йо, гьитӀина къоялъ нахъе, бегьуларо гьеб дина абичӀогун, биччан тун, телевизоралда бихьараб, доба гьаниб бихьараб, бегьулилан ккун гьеб къоялъ щиб жо абизе бугебали, хӀисабизе ккун нилъеца. Хадуб абулеб Аллагьас, гьеб къоялъ хвасарлъарал гӀадамал, Аллагьас бокьухъе хьвадарал гӀадамал: «إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون». Алжаналде рорчӀарал чагӀи гьеб къоялъ, «في شغل فاكهون», гьел рукӀине руго жодорго нигӀматазда гъорлъ, жодор Аллагьасул нигӀматазда гъорлъ тӀерхьине руго гьел. هم, гьел алжан босизе лъарал гӀадамал, «وأزواجهم», эзул лъутби-росал цадахъ, في ظلال, Аллагьас гьедигӀан хӀинкъи цӀикӀкӀараб къоялъ, жужахӀги бихьулеб, алжанги бихьулеб къоялъ алжаналде ккезезе руго, алжаналъул рагӀдукь рукӀине ругел, على الأرائك, гьенир ругел чӀахӀиял тахазда тӀад متكئون хьибил чӀван рукӀине руго. لهم, эзие букӀин буго فيها алжаналда жаниб فاكهة, бокьараб пихъ-мичӀ, бокьараб жо. ولهم ما يدعون, эз абураб жо кьезе буго эзие. سلام قولا من رب رحيم, гурхӀулевлъун вугев Аллагьас салам кьезе буго эзие. Салам, дир махлукъ, салам, дир уммат, дир лагъзал, дица малъухъе хьвадарал. Нужее салам буго, гьале нужее алжан, нилъеда киданиги я бихьичӀеб ургъун, нилъеда фантазировать гьабун, нилъ хадуб гъолареб алжан, гьале нужее. Дуниялалда ругел дагьа-макъал соназ дица малъухъе хьвадаралъухъ гьале нужее абадияб алжан, унтиги гьечӀеб, свакги гьечӀеб, хвелги гьечӀеб, херлъиги гьечӀеб. Цоги аятал абулеб буго, لهم فيها ما يشاءون ولدينا مزيد. Эзие бугила эни жаниб бокьараб, гъозие бокьарщин жо. ولدينا مزيد, тӀадеги бугила, эзда абизе лъалареб бугила. Щиб жо тӀаде бугеб жо? Жив Аллагь вихьи. Абулев Аллагьас. Гьединал гьеб хӀалалда ккезе руго, бокьухъе жакъа гьаб дуниялда бугеб мехалъ Аллагьас малъухъе. 100 процент гьабизе кколаро, гьабизе яхӀ бахъарал гӀадамал. Хадуб абулев Аллагьас гьелда хадуб: «وامتازوا اليوم أيها المجرمون». Нуж дурегӀан къая, нуж нахъегӀан къая дир рахӀматалдаса, нуж ратӀа рахъая, ле, къосун хьвадарал гӀадамал. Малъарал гьабичӀел, абурал гьабичӀел, аварагасда нахърилълъинчӀел, гӀалимзабазда нахърилълъинчӀел, малъичӀого хьвадарал, нуж дурегӀан къая. Хадуб абулев Аллагьас: «ألم أعهد إليكم يا بني آدم». Дица лъазабун букӀана гурищ нужеда, ле, Адамил лъимер. «ألا تعبدوا الشيطان», шайтӀаналъ малъараб гьабугеян абун. Гьев шайтӀаналъ берцин бихьизабула дуниял. Гьелда гьелъ ккезабула дуниял абадияб жоян абун. Гьелъ берцин бихьизабула капурзабазул форма. Гьез берцин бихьизабула цинги дол пуланал чагӀазул бугеб, удес хъван бугеб гъоб хелга, хол. Вот берцин бихьизабула батӀи-батӀиял гӀадатал, вот берцин бихьизабула. Гьелъухъ гӀенеккугеян гурищ абун букӀараб. «إنه لكم عدو مبين». Гьеб шайтӀан нужее тушман бугин гурищ бицун букӀараб нужеда. Дица лъазабун букӀищ абулев Аллагьас, дир аварагас, аварагасдаса нахъе гӀалимзабаца нужеда лъазейищ гьабун букӀинчӀеб гьеб шайтӀаналъ бутӀа хьвадизе бегьуларин абун, гьеле гьанже квешал гӀамалалги бергьун нуж жужахӀалъув лъугьинеги. «وأن اعبدوني», дица малъухъе хьваде, дица тӀун ракьалда бихьизабураб закон, шаригӀат, гьелда рекъон хьвадеян гурищ лъазабун букӀараб. «هذا صراط مستقيم». Гьеб буго битӀараб нухин гурищ абун букӀараб. «ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون». Гьеб шайтӀаналъ нужер чанго, цинги, азар-азар чи, чанго, цинги, нацияго, чанго къукъа-къукъабиго къосинаричӀищ цере рукӀарал гӀадамазул. Нужги гьезда нахъщарилъарал абизе буго Аллагьас къиямасеб къоялъ. Гьеле гьеб сурат, гьеб цинги, гьеб къо, гьеб Аллагьас абизе бугеб лъикӀал рагӀаби, саламин абун Аллагьас абизе бугеб рагӀаби, рос босизеги, гьеб рагӀи, Аллагьасул рахъалъа саламин абураб жо рагӀиги, гьеб алжан бихьиги, гьеб Аллагьасул гьумер бихьиги. Ялъуни Аллагьас нуж дурегӀан къая. Нуж жужахӀалъув лъугьая. Нужеда гьадин гурищ лъазабун букӀарилан Аллагьас абулеб гьеб кӀиго жо бицун Аллагьас гьеб аяталда, гьеб кӀиялъулго бокьаралъе ине ихтияр нилъехъ лъун буго, диналъул вацал. Бокьаралъе ине ихтияру лил гӀибади мукъутӀа хадахъал, ихтияр лагъаца тун лъицаниги хӀалица гьабизабуларо гьеб. Нилъер жакъа ихтияр буго, нилъер жакъа рес буго, шаргӀалда рекъон хьвади хӀукумат букӀарани зулму бугеб, къокъаб гурони юбка бегьулареб, цинги тӀаса кӀаз бахъун толареб, хӀалица рухулеб, кьабулеб, чӀвалеб, гьеб мехалъ шаргӀалъ ихтияр кьола. ХӀукуматалъ абулеб буго, гӀалимзабаца малъараб гьабейин абун. Нилъер росабазе ихтияр кьун буго, шаргӀалда рекъон ретӀа къазеги, шаргӀалда рекъон хварав чи вукъизеги, шаргӀалда рекъон бертин гьабизеги. ШаргӀалда рекъон абураб магӀна щиб кколеб? Гьеб гуро росдал имамас къваригӀараб жо. Гьеб гуро республикалъул, цинги муфтияс къваригӀараб жо. Гьеб буго ТӀадегӀанав Аллагьас нилъ рижарав, нилъ хьихьарав, нилъ гӀезарурав, нилъ хвезарулев, нилъер хӀисаб-суал гьабизе бугеб, Аллагьас Къуръаналдаги хӀадисалдаги бицараб жо. Гьеб жо буго, диналъул вацал, гӀемер жо чӀвени. РетӀел-ретӀел батаниги, щиб батаниги. Нилъерцаго нилъер ургъел гьабулеб батанани, нилъеца нилъер лъималазда гьагъаб шаргӀ жаниб лъазе ккола. Инсан бихьинчи киниги руччабазухъе мунагьги кколеб, гъалатӀги кколеб, ошибкаги кколевлъун вижун вуго Аллагьас. Амма гьелъие тавбуги кьун буго Аллагьас. Квеш ккараб жо буго, нилъ унеб нухго мекъса тӀаса бищи. Гьаб гӀадат цӀикӀкӀуни-цӀикӀкӀуни бугеб, цинги, ригьин цӀаялъулъги цӀикӀкӀуни-цӀикӀкӀуни бугеб, Цинги хвел хобалъулъги цо, кӀиабилеб ретӀел хьит. Гьеле руччабазда абизе бугеб жо, тӀокӀаб гьезда абизе жо гьечӀо дир. Цинги шагьалъуги гьечӀо. Гьел жо бихьиназда гьабулелсан гӀемераб. Цинги яхӀги къвалеб буго. Цинги исламги гъужавулеб буго. Гьеле гьеб буго нилъ квантӀизе ккараб, шайтӀаналъ нилъ гъоркье рехулеб бакӀ. Гъолъул букӀуна щивав чиясе цо-цо, щивав чагӀазе жидер приём гьабула гъолъ. Гьекъолев чи гьекъолев чӀезавула, гьекъолев жо тараб мехалъ кӀудияв валиян живин лъугьин гьавула гъолъ. Гъов чиясул мун цӀакъав, мун кутакав, мун цӀакъав гъодинса гъоркье рехизе яхӀ бахъула гъолъ. Гьадинха щивасе жиндир гьавула, жакъа руччабазе, Дагъистаналда руччабазе гӀемерал лъикӀал хӀалтӀаби гьарулел руго гьез. Цинги бихьинчияс тӀаса рехараб лъималазул тарбияги гьез кьолеб буго. Цинги гьеб гӀемерал чанги чӀужугӀаданиго гьекъон, рехун щиве къав рокъватӀун росги хӀехьон. Гьеб кинаб жо гьез хӀехьезе кколеб жо бучӀо шагьаде къон гьез, цинги росас гьабулареб магӀишат, хӀалал ризкъи балагьун хъизан хьихьун чӀужугӀаданиго. Росал хварал заманалда, тӀалъарал заманалда лъималги хьихьун рос инчӀого чӀарал, Аллагьас аварагас алжан бицар, алжаналъ рохел бицарал руго. БатӀи-батӀиял лъикӀлъаби руго, тӀокӀлъаби руго. Ва амма кинабго жо хвезабизе шайтӀаналъ гьаб кьаби щвезабулеб буго. Аллагьас тавфикъ кьеги, Аллагь гурхӀаги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.